Mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Amandla esono Power mawohluleke. of sin must be defeated. In the Mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Amandla esono mawohluleke. Power of sin must be defeated. Yes. In Jesus' mighty name we pray. Yes. You darkness gone. Bumnyama hamba. In the name of Jesus. Ngegama kaYesu. Come out. Phuma. Come out. Phuma. Yes. In the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Move out. Move out. Move out. Move out. Move Move out. out. Move out. Move out. Move out. In Jesus' mighty name. Ngegama Out. kaYesu phuma. Yes. Out. Phuma. Out. Phuma. In Jesus' mighty name. Ngegama kaYesu. Promise. Yes. So bamkele Yesu life Have you accepted Jesus in your life already? So bamkele Yesu ebomini Have bakho. you accepted Jesus in your life? Sendike ndamamkela. I once did. Sendike ndamamkela, but ndaphinda lahleka endleleni I zam. once did and then I turned back to my Sendike old ways. ndamamkela uYesu, but I wanted to ndaphinda Jesus. lahleka. But turned back to my old ways. So xa uthi waphinde walahleka, uthi uthini? What do you mean you say you lost? Yeah. Andisa ndikhe ndayeka, Father of God, icawa. I stopped coming to church, man of God. Ndahamba ezinye iindlela, but I went other ways, ndingayekanga uthandaza but kodwa. I did not stop praying. Yes. Now, yena ndiba mandibuze ubana The reason I'm asking you, uYesu bamkele naye ebomini bakho. have you accepted Jesus in your life? Ndiba life yakho Because your life isesichengeni ngaphandleni kwaYesu. is at risk without Jesus. Yabona nje busithi As you're saying, ah ndikhe ndalahleka. I was once lost. Uyaqaphela uba ufuna ulahlekelwa ingqondo yakho Do you sometimes. want to see that you're Uyaqaphela losing your ingqondo mind yakho imane sometimes? ifuna ulahleka. Sometimes you lose your mind. Yeah? Man of Yayibona? God. Yes, man of That's why ndibuza God. uba umamkele nawe Yesu. That's why I'm asking Because you. le Have nto you yenzeka accepted kuwe Jesus? is What's very very happening to you? dangerous. It is very dangerous. Ndiyakucebisa. I advise you. Ndiyakucebisa. Yes. Yes. Abona umuntu okujongileyo A ngokubona person apha who loses ecaweni. you at church, Akakuqapheli uba ungumntu oyolahlekelwe ingqondo. they can't see a person lose your mind sometimes. Akho nto unotsho. No one You know, can say that. Nentombazane ingabona umfana, oh, akasemhle umfana ngasemtshata. Can say this But guy there's is so something beautiful. eyimfihlo kuwe. But there's something happens to you Yokulahlekelwa ingqondo sometimes. of losing your mind sometimes. If uYesu awumthathe Jesus- elifini yakho. You don't take him in your life, I'm telling you. That's Lo mfana why- udibana naye echola amaphepha phandle. you'll find him picking up This is so the serious. Abantu bakuthi abathatha garbage izinto in the bathatha serious. streets. This is all serious. It is You very know, serious. khona abantu babona There are people bengababhinqileyo bechola you see the amaphepha, women you know, taking pick up rubbish, yeah, bemkele zingqondo. having lost their minds. Ubecinga fanuba wena And you think la that meko that situation, uThixo uyivumele mayibe God njalo. allowed it to be like that. Kanti sithi Yet- singabantu sinenkani. It is us people who are stubborn. Yes, inkani. Stubbornness. Yabona nto ulahlekelwa kwakho ingqondo. You losing your mind. Ndikubona uphuma endlini ebusuku, You boom. saw yourself coming out at Bantu bakukhangela night. bakuncame. People will look for you to give up. Xa uphuma apha, When you leave here but wena ube le, and be very far maybe eWorcester. and be in Worcester, eWorcester bayahamba bona nje igezi elikhoyo you're eWorcester. just seeing a mad person that is Mawuphume uthi there. ubheke emajojo uhamba uchola-chola You izinto. go to George picking up things. So iba careful kakhulu ndoda. Be very careful. Yes, iba careful kakhulu. Be very This is so serious. It's serious. Yes, ingozi kakhulu It is endibonayo. very dangerous. Ingozi kakhulu. It is very Babe dangerous. ndinguwe mna If I was you, ke ndibalekela kuYesu. I would run to Jesus. Ndiyakuva, man of God. I hear you, Balekela man of God. kuYesu. Run to Balekela Jesus. kuYesu. Run to Jesus. Balekela kuYesu, ndiyakucebisa. Run to Jesus. I advise you. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes. Balekela kuYesu. Run to Jesus. Balekela kuYesu. Run to Jesus. Yes. Ubona amandla kaYesu uba See the azokusiza. power of Jesus. Yes. Balekela kuYesu. Run to Jesus. Balekela kuYesu. Run to Jesus. Mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Mighty name of Jesus. Ngegama Come out. likaYesu. Come Phuma. out. Phuma. Out. Phuma. Yes. Out. Phuma. Out. Phuma. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Come out. You Phuma. demon. Out. Demon phuma. Jesus' name. Ngegama likaYesu. Set you free. Ndiyakukhulula. Huh? You're free. Khululekile. Ba careful kakhona. Cela after church lam khons. Khawuleze kum after church, okay? To come to me after church. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And then in front of us, we have another confirmation. The man of God spoke with my brother, and he said that there's times that you feel like he's losing his mind. And the man of God said that he must elaborate, that he sometimes feel like he's here, but then he's in Worcester. So he's here just to confirm what the man of God has said and what the man of God has prophesied upon his life. My brother, can you please elaborate and confirm what the man of God has said about your life? Bhuti, sicela usicacisele into i-man of God ibithethe kuwe ngayo, ngoba wena yintoni oyaziyo okanye etyhileke kuwe ngale nto ibithetha kuwe ngayo. Ndicela ukubulisa kuqala kwi-man of God, ndibulise kwi-man of God, man ndibulise of kuwo God. wonke umntu olapha. And everyone inside. Igama lam ndinguWandile Flathela, ndisuka kuTsolo, ndihlala eDanoni. I live in Danun. Le nto ibithethwa nguman of God What man of yinto God said, eyenzekayo ebomini bam. It is something happening in my life. I think iqale ngo-2021. It all started in 2021. Bekusithiwa ekhaya ndingumntu oxhuzulayo, but At home, they said I would suffer from seizures. bendizelwa ndimphikisa mna umama, ndisithi hayi, mna andixhuzuli, mna andixhuzuli mna. I will always say, "No, I Athi don't mama, have hayi bo, seizures." uyaxhuzula mfondini, uzayithetha njani loo nto uba How awuxhuzuli? can you say you don't have suffer from seizures? Sahamba ke abantu babonayo, amagqirha, We went atsho to uba Sangoma, they said that mna ndilaliswa nesilwane I'm made to sleep with an animal. and ndinedliso lapha ngaphakathi kum. I have a poison inside of me. Andingumntu oxhuzulayo, ayikhonfema loo nto uba andixhuzuli nyhani, as uba I nam don't ndandiyibona loo nto As I leyo. also saw it. Yaqhubeka, iqhubeka ke le nto ebomini bam, It ndibe ndiyazi continued my uba life and I knew that elekwe-26 ndizogula nge-26 every oko 26 I'll be sick. inedate. There's a certain evuka date I'll be ngayo. sick on. And xa ndivuka, ndivuke kukho into endinukisela kakubi apha emlonyeni, ingathi kukho into ezophuma. When I wake up, I have a bad odor in my mouth. It's like something's going to come out of it. Kuye kwafika ke uSisipho Danana, Sister came to me, owayitshomi kasisi wam, was a friend of my last sister. year. Last year. Wandizisa apha ecaweni uman of God. Ndathi ndifika nje, When I wathi, came, man of God said, "Mfondini, kudala wena ubahamba abantu, You've been to these amagqirha people. neentoni. To Sangomas and stuff. Yazi into ndiyifuna apha kuwe, What I want from you, ndifuna uze uthembe uThixo wam, I want to ubone trust uba my God and see, akazukuphilisa na." and see whether He won't heal you. Kwaye kwathi ke kusenjalo ke, yho, andayazi into yavele yenzeka I don't know what kum. happened after that. Ndave ndalahleka nje endleleni. I was lost on the way. Andaphinde ndeza apha ecaweni. I never came to church. But uSisipho wabe emane endiqhuba, bamfoti, She always masihambe invite me. secaweni. They let us go to church. Ndithi hayi, ndiyaya, but xa kufuneka ndiyile, When we have to go, ndilahlekane nje nendlela nje, I will lose kubekho weight. nje into ezondibhidisa ndingezi ecaweni. Something just to confuse me not to come to church. Eye wandiqhuba ke zolo uba masize apha, hayi, ndamxelela uba hayi, He invited me to kuyanyanzeleka ndizile namhlanje. I said, "I must come today." Ndingayazi uba ndizawufumana le nto ke ndiyifumeneyo namhlanje. Not knowing I will receive what I've received today. Amen, my brother. So, how did this affect your life? How did the situation that was happening in your life, how did it affect your life? Le situation ubukuyo ubomi bakho bebuchaphazela njani? Yho, ibumoshe kakhulu ubomi bam mna, sisi wam. It has destroyed my life so much. Ngoba ilakhe umsebenzi ndiba nayo, I ndifumana get jobs. umsebenzi, I quickly get jobs. but xa kufuneka ndiyile, mhlawumbi ndiye kwi-interview, When I have to go to an interview, soze ndingaguli. I'll get sick. Ndive ndigule nje, imisile nje ubomi bam ngoku. It Xa has made funeka my life to ndisebenzile, stuck at ndiye work. ndigule I same get time. sick sometimes. And if you try to get any solution, have you tried to get any solution for your situation? Ngoku ubuzama ufumana ii-solutions kule meko yakho, zeziphi ii-solutions mhlawumbi uye wazizama, izinto uye wazizama ukuze uncedakale? Bendizama nje emagqirheni. I'll try to go to Sangomas. But engathi ayiphilise le nto, esitsho qha uba ndinento ethile, They nento will just ethile. say I have this and this, but never But heal me. emva koko ndiphinde ndigule ngoku Afterwards I'll get ndisebenzileyo iinto zabo. After I've used their motives and stuff. Thank you, my brother. Now that the man of God has revealed this and has he prophesied upon your life, how do you feel now? Ngoku i-man of God iyityhilileyo le nto, yaprofesaya phezu kobomi bakho, uziva njani? Ndiziva ndikhululekile yona sisi wam. I feel free, my sister. Amen. And at the time when the man of God, when he was praying for you, when you were standing there, when he laid your hands and when he was talking to you, how do you feel after the hand of the man of God be laid upon your life? Emveni kokuba man of God yakuthandazela phaya, yakubeka isandla, uye waziva njani ezibekuthandazele and emveni kokuba ekuthandazele? Bendisiva nje kutshisa kakhulu apha esiswini. I felt the heat sensation in my stomach. Amen. Amen, my brother. And what would you advise to someone that is joining us for the first time and someone that was saved before and then left the road or maybe went astray and came back to Jesus? What would you advise in someone that is joining us live today? What would you advise them? Ungathini komnye umntu mhlawumbi ongasindiswanga angekho lapha namhlanje, even abo basibukeleyo live, ungathini ukucebisa bona kwiimeko abakuzo? Ndingathi yona sisi wam, I would say, my sister, mabamthembe uNkulunkulu ukuba them ukhona trust God. ezingxakini zabo, ubajongile He looks at them, He exists kuzo zonke into ababhekene nazo ebomini babo, in everything kwiifemeli that's zabo. facing their lives, their families. Ndicela bangalahlekani negama likaNkulunkulu, basoloko bethandaza. May they always pray. Bazawukhululeka ebomini babo njengam, because They'll be today ndiyabheliva uba life like ndifree me. ngoku. Ndiyabhiliva ndikhululekile. Amen. Thank you, my brother. Thank you. As you said, my brother, that you are healed. So now I encourage you to stay in the house of God and also to stay in Jesus. As the man of God has showed you that you need Jesus. If you don't have Jesus, you're going to lose your life. So remain in the teachings, remain in praying, and remain in Jesus. Thank you for sharing with us. Bhuti, as i-man of God as usitsho uba nawe uphilile ukhululekile, ndakucebisa uba hlala ezimfundisweni ze-man of God, hlala elizwini, hlala kwii-teachings and uhlale useza nasenkonzweni.